qui menace de casser pour le moindre je t'aime. Et je sais que pour toi, moi, j'aimerais partir, conquérir les terres où tu vivrais heureuse, ouais. Ah, je sais tout cela, mais j'aime autant vieillir près de ma régulière, ma fidèle amoureuse. Non, oui, si donc, en général, personne ne comprend de quoi je parle au début de la chanson qui arrive. Mais c'est une copine anglaise qui avait cette expression en bouche. Et je trouvais que ça sonnait très bien avec son accent anglais. Peut-être qu'en français, ça sonne moins bien, mais vous allez comprendre. On n'était pas méchants, on était pathétiques. On suintait le mièvre, c'en était dégoûtant tous deux, adolescents, boutonneux, romantiques. Ils sortaient de nos lèvres des mensonges affligeants ensemble. Nous sortions depuis peu de semaines, pas encore guéris des flèches de Cupidon. Quoi que nous nous disions, nous répondions amen. L'amour ramollit quelque peu le citron. On était en pleine période spaghetti. Tout niais, tout amoureux et tout câlin, câlin. Tu disais j'aime les pâtes, et je disais moi aussi. Non, ça m'épate. On a plein de points communs. On était en pleine période spaghetti. Tout niais, tout amoureux et tout câlin, câlin. Cette période hypocrite où les amoureux transis cherchent à se faire croire que un et un font un. Aussi t'ai-je avoué, en cette période trouble, mon amour des dauphins, des chatons, des bébés. Oh, que n'ai-je inventé comme hobby à 2 roubles pour lutiner tes seins dessus, tes cols en V. Car l'amour, c'est connu, aveugle ses adeptes. Mais on précise rarement qu'il rend aussi faux cul. Mes propos éperdus étaient clairement ineptes. Mais les tiens, franchement, ne se tenaient pas plus. On était en pleine période spaghetti. Tout niais, tout amoureux et la main dans la main. Tu disais j'aime les pâtes, je disais moi aussi. Non, c'est dingue ça. Oh, ouais. On a plein de points communs, on était en pleine période spaghetti. Tout niais, tout amoureux et la main dans la main. Cette période hypocrite où les amoureux transis cherchent à se faire croire qu'un et un font un. Ça, pour dire des conneries, tu n'étais pas en reste. Tu sortais des bobards gros comme des ferries. Combien de fois t'ai-je surpris à retourner ta veste afin que tes histoires collent bien à mes envies. Si je disais j'aime l'Asie, tu déclarais ta flamme pour la cuisine vapeur, le bouddhisme, le curry. Je ne t'ai jamais dit combien j'aimais les femmes, car j'avais bien trop peur que tu vires ta cutie. On était en pleine période spaghetti. Tout niais, tout amoureux et tout crétin, crétin. Tu disais j'aime les pâtes, je disais non, c'est dingue, tu fais marcher. On a plein de points communs, on était en pleine période spaghetti. Tout niais, tout amoureux et tout crétin, crétin. Cette période débile où l'amoureux transi cherche à se faire croire que un et un font un. L'amour, c'est comme les spaghettis. On suce, on mâche, on engloutit. Et puis pour savoir si c'est bon, suffit de le coller au plafond. L'amour, c'est comme les spaghettis. Ça vieillit mal une fois que c'est cuit. C'est pas très long à faire chauffer, mais ça l'est plus à digérer.
Notre histoire s'est vautrée comme un château de sable. L'automne fut pour nous comme un grand raz-de-marée. Une fois, les feuilles tombées, l'arbre est moins admirable. Bref, nous n'avions plus le goût, plus envie de jouer. Toi, tu t'es réveillé, m'as trouvé con, idiot. Bref, tu as découvert ma personnalité. Et moi, de mon côté, je n'étais pas très chaud pour te voir tout l'hiver avec des cols roulés. Ainsi prit fin notre période spaghetti. Plus du tout amoureux et chacun dans son coin. Tu disais je t'aime pas, je disais mais moi aussi. Le voici, le voilà notre vrai point commun. Si pris fin notre période spaghetti. Plus du tout amoureux et chacun dans son coin. Cette période débile où les amoureux transis cherchent à se faire croire que un et un font un. Merci. Merci beaucoup. Non. Tu dois avoir deux parenthèses. Souviens-toi. Souviens-toi, Pierre. Nous étions jeunes, nous étions fous, et nous avions décidé d'enchaîner directement par le rêve américain. On vous emmène maintenant de l'autre côté de l'océan Atlantique, aux États-Unis, où il y a encore 8 États où la sodomie est un crime. C'est pas drôle pour ceux qui vivent là-bas. Alors, a priori, j'ai à peu près aucune raison d'aller me faire enculer là-bas. Voilà. Puis d'autant qu'il reste quand même quelques États où on peut se balader tranquillement. Mais quand bien même, ça me regarde. La bise avait ce soir des fragrances poivrées qui chatouillent, qui picotent le cœur des jouvencelles. Dans leur triste habit noir, les garçons fraîchement diplômés sifflaient des gueuses et boudaient la vitelle, leur langoureux regard de mâles émasculés par le port d'une toge de gala solennelle. Balayant comme des phares les biches de la faculté s'interrogeaient. Lesquels étaient pucelles, ils étaient jeunes, beaux, ils incarnaient le rêve américain. Leurs parents riches, dévots votaient massivement républicains. Dans le coin le plus sombre de la pièce bondée, un bel âtre aux yeux clairs à vous tourner l'essence entretenait le nombre de ces courtisanes attirées par d'improbables espoirs de romances et d'histoires incroyables en contes insensés. Il berçait les mignonnes avides de sornettes, mais notre pauvre diable, bien loin de s'en féliciter, tirait des plans sur une autre comète. Il était jeune, beau, il incarnait le rêve américain. Ses parents riches, dévots votaient bien sûr républicains. Or donc le jeune éphèbe, jouant les jolis cœurs, lorgnait dessus son verre la star des stadiums. Un étalon superbe qui, à en croire la rumeur à son instar, aimait beaucoup les hommes après quelques échecs, quelques vaines œillades. Leurs regards s'agrippèrent, leurs narines frémirent, leurs beaux yeux de beaux mecs soudain brillèrent en cascade les pas de danse. Bientôt les réunirent, ils étaient jeunes, beaux, ils venaient de croiser Cupidon. Leurs parents riches, dévots ne trouveraient sûrement pas cela mignon. I feel pretty, oh so pretty. I feel pretty and witty and gay, for I'm loved by a pretty, wonderful boy. Cherchant un coin discret pour s'avouer leur amour, partager leurs frissons, entamer leur idylle. Nos deux charmants minets fuyant la brillante basse-cour se retrouvèrent en un bosquet tranquille et là, dans la clairière, sans échanger de mots. Leur amour, leur désir, enfin firent leur office. Tous deux se partagèrent le rôle de Verlaine et Rimbaud, et l'un à l'autre s'offrit en sacrifice. Ils étaient jeunes, beaux, ils vibraient d'une même ferveur. Mais un promeneur bientôt mettrait un terme à tant de bonheur. Les bals et les galas ne sont pas fêtes sages, et surveillant le parc avec beaucoup de zèle, le proviseur tomba comme une mouche dans le potage sur les garçons en pleine bagatelle, et le bigot outré, gardien de la morale, aveugle au charme viril de ses corps en prière, eut la vicieuse idée de les traîner au tribunal où une loi régissait les derrières et les amants diplômés à deux doigts de devenir ingénieurs.
au pays de la liberté furent condamnés pour leur meurtre. Ils étaient jeunes, beaux, ils incarnaient le rêve américain. Mais dur, dur d'être homo quand tes parents votent républicain. Merci. Je vous laisse 2 secondes avec Marguerite. J'ai oublié ma sourdine. Vous demandez peut-être ce qu'elle fait là depuis tout à l'heure. Pauvre bête. Alors ça c'est moche. Alors ça c'est moche. J'avais tout bien scotché. Mais avec la chaleur, elle y a pas aimé. Bon, normalement elle tourne. C'est la première fois que ça m'arrive. Ah là là. En même temps, ça fait de l'air, c'est pas mal du tout. Voilà. Bon. Ça c'est fait. Alors normalement, elle est accrochée par ce fil invisible, ce qui fait qu'on croit vraiment qu'elle vole, quoi. C'est assez bluffant. C'est l'effet spécial du spectacle. Et c'est un truc, c'est déroutant, quoi. Non mais il y a énormément de gens qui sont venus me voir à la fin du spectacle et qui me disent « Mais comment elle vole, la vache ? Mais comment tu fais ? C'est génial !» Donc vous avez le truc ce soir, c'est un fil en nylon. Quelqu'un la veut, ça fait de l'air. Il faut juste l'étendre à la fin de la chanson, mais on est basé dessus rythmiquement, donc vous avez le droit de la garder. Je vous la laisse. T'as pas vu un sac avec une sordine là ? J'ai perdu mon sac avec ma sordine. Ah, il est là. Brigitte. Donc là, ça demande un petit effort d'imagination. Il faut imaginer Brigitte en train de voler par là, quoi. Oui. Ah. Ah non, parce qu'on est mercredi. Mercredi, c'est Marguerite, pardon, autant pour moi. Ça dépend, il y a des soirs, c'est Brigitte. C'est pas toujours la même. Elles font un soir sur 2. Après la chute, c'est... Si les vaches avaient des ailes, j'aurais très très peur en avion. Si elles suivaient les hirondelles, voyager avec les saisons, mon beau sapin tirerait la gueule. Quand au printemps elles débarqueraient, des branches et des troncs plein la gueule, pour se construire un nid douillet. Les arbres chargés comme des ânes plieraient sous le poids des ruminants qui construiraient d'immenses cabanes à faire chialer tous les enfants. Remporte-t-on les fraises, ma belle, vois-tu, je ne suis pas un veau. Tant que les vaches n'auront pas d'ailes, je ne boirai ni lait ni eau. Si les vaches avaient des ailes, si citadines comme les pigeons, elles squattaient nos places, nos ruelles et se posaient sur nos balcons, la population serait méfiante, car si ce n'est pas très marrant de prendre sur la tête une fiente, prendre une bouse c'est plus emmerdant. On ferait attention où l'on se gare. Pour les monuments, quel carnage à Venise, sur la place Saint-Marc, les camelots vendraient du fourrage. Resserre-nous donc un verre, ma belle, puis batifolons dans les prés. Tant que les vaches n'ont pas d'ailes, il est grand temps d'en profiter. Si les vaches avaient des ailes, comme Pégase dans la mythologie,
comme Dumbo et ses grandes oreilles, comme le taureau des paquets de riz. Bonjour, les réveils en douceur, tous les matins, sacré concert à l'aube. Elle me gleurait en cœur avec les moineaux, les chants clairs, ça, le réveil de mère nature. Pour les fermiers ce serait l'enfer, car ce ne serait pas une sinécure que de les attraper pour les traire. Resserre-nous donc un verre, ma belle, pas d'éléphant à l'horizon. Et quand les vaches auront des ailes, de leur pis coulera du picon. Si les vaches avaient des ailes, si comme canard faisan perdrix à coups de plomb ou de gros sel, on pouvait leur ôter la vie. Par-dessus les temps soudain, on verrait passer les vaches sauvages qui vers le midi s'en iraient légères, dégueulasser les plages. Quand autocar rentrait bredouille d'une chasse à ces oiseaux qui meuglent, faudrait leur prendre clébard et douille et leur offrir un chien d'aveugle. Remporte ton absinthe, ma belle, tel que je te vois, je viens de voir une vache et ses deux belles ailes planer au-dessus du comptoir. Merci, on peut couper Brigitte. C'est une grosse chute. T'aimes bien ça, hein? A dit toboggan. Là, tu seras bien. Folle. Garçon. On m'a dit garçon, c'est gentil tes frères. Bon, c'est pas du Ronsard, non, c'est pas du Hugo. Disons que ce n'est pas plus con que la moyenne, que la bouse standard qu'on passe à la radio. De là à dire petit, que tu as fait tes preuves. Il y a un sacré fossé que t'es pas prêt de franchir. Il y a des outils pour te mettre à l'épreuve, des figures imposées si tu veux réussir. Observe un peu gamin, regarde Léotard. Contemple un peu le preste, imite tous les grands. Comment crois-tu enfin que quoi que fit Gainsbourg, le moindre de ses gestes transpirait le talent avec ta gueule de premier de la classe, avec tes petits airs à pas y toucher. Va pourtant te falloir tâter de la vinasse. Si tu veux bien écrire, il te faut picoler. J'ai dit merci, merci du tuyau, je suis parti tout seul. Avec mon cahier et mon crayon, j'ai écumé les bars, les troquets, les bistrots, je me suis saoulé la gueule pour que vienne l'inspiration. Échec! Ça n'a pas marché. J'ai perdu la mémoire et puis j'ai perdu mon crayon et puis j'ai tout vomi sur mon joli cahier où le peu que j'avais écrit n'était pas franchement folichon. Pas de coup de génie à l'horizon. Elle ne va pas être fière de moi, ma chérie. Il paraît que les filles aiment les mauvais garçons, les types torturés qui mènent de drôles de vie. Pardon, pardon chérie, je serai jamais Renaud, je serai jamais Renard. Je ferai pas de grand retour avec une blonde de série et je deviendrai pas ambassadeur Ricard. On m'a dit garçon, c'est gentil tes fredaines, mais ça manque d'audace et de maturité. Disons que ce n'est pas plus con que la moyenne, que les niaiseries fadas qu'on passe à la télé. De là à dire, petit, que t'es au bout de tes peines, y a un sacré fossé qu'on dirait abyssal. Si l'alcool te vaut rien, rend ta muse vilaine, va falloir adopter un traitement radical. Écoute ce qui sonne, regarde Jimi Hendrix, contemple un peu Armstrong, imite tous les grands. Vivre comme Morrison comporte quelques risques. Ta vie sera peut-être pas longue, mais t'auras du talent avec ta gueule de minet des bastringues, avec tes petits airs à pas y toucher. Va pourtant te falloir tâter de la seringue. Si tu veux bien écrire, il faut te défoncer.
J'ai dit merci, et merci du tuyau. Je suis parti tout seul avec mon cahier et mon crayon. J'ai tâté des acides, de la coke, de l'héros. Je me suis cramé la gueule pour que vienne l'inspiration. Échec, ça n'a pas marché. J'ai fumé mon cahier et j'ai revendu mon crayon. J'ai tapé des névroses, failli devenir taré. J'ai frôlé l'overdose, mais n'ai pas eu de révélation. Pas de coup de génie à l'horizon. Elle ne va pas être fière de moi, ma chérie. Il paraît que les filles aiment les mauvais garçons, les types torturés qui mènent de drôles de vie. Pardon, pardon chérie, je suis pas Bertrand Cantat ni Janis Joplin, hélas, je serai jamais un mythe. Pardon mon égérie, je te tuerai sans doute pas à coup de tape dans la face. Aïe, faut pas dire ça. Pas bien. Ah. Paraît que les filles aiment les mauvais garçons. Paraît que les filles aiment les mauvais garçons. Paraît que les filles aiment les mauvais garçons. Pas de coup de génie à l'horizon. Pardon chérie, pardon. Merci public. Merci toi. On vous voit à partir de 5. C'est con. Avec Alain, ça fait 5. Alors, il y en a qui disent, ouais, la chanson que je viens de faire, ouais, mais c'est une chanson de frustré. Oui, mais j'ai envie de dire, vous n'avez pas entendu celle qui arrive, quoi. Les Kevin et les Michael, tous les minets de 17 ans qui minaudent comme Raphaël et qui gratouillent de 3 accords. Les Kevin et les Michael, leur maman leur trouve du talent, leur père les trouve cons comme des pelles, sans doute l'un des deux n'a pas tort. Les Kevin et les Michael ont des ambitions mercantiles, ils ne rêvent pas de prix Nobel mais de succès télévisé. Car les Kevin, les Michael ont l'imagination fertile, aussi fertile que le Sahel ou que des trompes ligaturées. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui connaissent des gars qui connaissent un tel. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui sont passés à la télévision. C'est un pote à moi, machin. Les Kevin et les Michael rêvent de leur tronche, tirant la langue aux photographes dans les cocktails pour les pages people des torchons. Les Kevin et les Michael rêvent de partout avec Jacques Lang, rêvent de filles très cons et très belles, et de filles très belles et très cons. Les Kevin et les Michael enfilent un jour leur plus beau string, s'enduisent le crâne de gel, se tartent la face au biactol. Les Kevin et les Michael se présentent alors au casting des conneries télévisuelles, promettant succès et pactole. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui connaissent des gars qui connaissent un tel. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui sont passés à la télévision. Les Kevin et les Michael répondant au cahier des charges, ceux qui sont bien consensuels, qui sont bien crétins, bien branchés. Ces Kevin et ces Michael sont retenus avec d'autres barges par des tâcherons professionnels en mal de publicité. Les Kevin et les Michael deviennent alors des bêtes de foire dans des studios témoins modèles où ils cohabitent entassés. Là les Kevin, les Michael beuglent comme des veaux d'abattoir, vomissent leurs bêtises et leurs fiels devant les Français médusés. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui connaissent des gars qui connaissent un tel. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui sont passés à la télévision. Un seul Kevin ou Michael sort enfin vainqueur du clapier. Il est juste ce qu'il faut rebelle pour exciter les ménagères. Ce Kevin ou ce Michael sort l'album de la maturité qu'il signe sur un gros label qui lui promet un plan de carrière. Hélas, Kevin ou Michael est juste un produit dans un bac. Sa musique, c'est de la contrex, c'est fade et vite éliminé. Bientôt Kevin ou Michael retourne chez lui passer son bac. Il s'est fait jeter comme un Kleenex dans lequel TF1 s'est branlé. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui connaissent des gars qui connaissent un tel. Chaque ville a ses champions et des gars qui connaissent des gars qui sont passés à la télévision. Chaque ville a ses couillons et des gars qui connaissent des gars qui connaissent des gars qui connaissent un tel. Chaque ville a ses couillons et des gars qui connaissent des gars qui sont passés à la télévision. Plom plom.
Vous avez l'équivalent de TF1 en Suisse? Vous avez TF1? Encore mieux. Même pas besoin. On prend l'original, c'est très bien. D'accord. Et les gens? Ah, quel beau pays la France, paradis de libre expression, où l'on peut dire ce que l'on pense à quelques rares exceptions. Bien sûr, ce privilège implique un beau bordel d'opinions, mais il y a des formules magiques qu'on reprend tous à l'unisson, de belles phrases toutes faites qui se jouent des parties des clivages, de beaux refrains que l'on répète qui sont d'universels messages. Que l'on soit de gauche ou de droite, on n'est pas plus intelligent quand dans nos conversations plates, on vient à parler des gens. Les gens font la gueule dans le métro, les gens ne savent plus en qui croire, les gens sont de plus en plus gros, les gens ne comprennent rien à l'art, les gens roulent n'importe comment, les gens ne savent plus rêver, les gens bouffent n'importe comment, les gens sont de plus en plus grossiers. Suffit d'une réunion de famille pour pouvoir en faire l'expérience. De l'arrière-grand-père à la petite fille, chacun y va de sa sentence. En condamnant le monde entier, la mère et son gendre se rapprochent. La hache de guerre est enterrée, on ne relève plus les anicroches. On se sent soude et solidaire, on marque une trêve dans les disputes. Grâce à ces petites phrases lapidaires, on ne s'engueule pas, on discute. Car les gens, c'est pas nous, c'est eux, tous ceux qui mangent pas à notre table. Et le temps de ce petit jeu, toute la table est fréquentable. Les gens laissent crever leurs aînés, les gens n'ont plus l'esprit de famille. Les gens ne pensent qu'à s'amuser, les gens faut voir comme ils s'habillent. Les gens ont vraiment des goûts de merde, les gens sont jaloux et mesquins, les gens en vacances s'emmerdent, les gens visitent beaucoup le coin, les gens font la gueule dans le métro, les gens ne savent plus en qui croire, les gens sont de plus en plus gros, les gens ne comprennent rien à l'art, les gens roulent n'importe comment, les gens ne savent plus rêver, les gens bouffent n'importe comment, les gens sont de plus en plus grossiers. Ça en fait des oreilles qui sifflent dès qu'un grincheux ingrinçant, qu'un géniard sans gêne persifle et se met à médire des gens. Un jour les gens en auront marre de toujours jouer les têtes de turcs, de passer pour de vrais connards. Et ben ce jour-là je suis sûr que tous les gens de France et d'ailleurs, les gentils et les gens valjean, les gens passés des meilleurs, les gens foutraient les indulgents. Lassés de nos propos débiles, sortiront tous de leur trou, nous feront péter une guerre civile et ce sera bien fait pour nous. Les gens ont très peur de mourir, les gens ne sont pas travailleurs, les gens ne pensent plus qu'à rire, les gens ont de plus en plus peur, les gens n'ont plus l'esprit critique, les gens regardent trop la télé, les gens laissent crever l'Afrique, les gens ne font plus manifester, les gens font la gueule dans le métro, les gens n'aiment bien, les gens sont de plus en plus gros, les gens ne comprennent rien à l'art, les gens roulent n'importe comment, les gens ne savent plus rêver, les gens bouffent n'importe comment, les gens sont de plus en plus grossiers, les gens aiment bien ce genre de spectacle, les gens vont acheter le disque, les gens boivent du Coca-Cola, les gens ne prennent pas beaucoup de risques, les gens sont accros du portable, puis les gens sont bêtes et méchants, puis les gens sont insupportables, et puis les gens sont médisants. Merci. Quelques grammes de tendresse dans ce monde de gens. Oh. Elle a le museau tout humide. Elle est tendre. Au creux de la main qu'elle me tendait, tendre mais sans conviction, une douce chaleur réchauffée. Tendrement, ma pâte glaçon, j'ai cru bon de goûter son sourire, mais il a disparu. Comme j'y posais les lèvres, je la vis émouvante pâlir, comme sortie d'un rêve. Elle m'a regardé, gênée, si belle, si belle. Quand on rosit ses joues, moi gêné, je la trouvais belle, si belle. Quand on rosit ses joues, j'avais cru bon de goûter son sourire, mais il a disparu. Comme j'y posais les lèvres,
je la vis émouvante pâlir, comme sortie d'un rêve. Puis elle a repris son chemin, muette, muette. Et le nez dans son col, je la suivais, oh, je me trouvais bête, si bête. Les yeux rivés au sol, j'avais cru bon de goûter son sourire, mais il a disparu comme j'y posais les lèvres. Je la vis émouvante pâlir, comme sortie d'un rêve. Elle n'est pas de celles qui s'abandonnent, se donnent pour un oui, pour un non, mais elle est de celles qui nous pardonnent d'avoir pris pour des oui, c'est non. J'avais cru bon de goûter son sourire, mais il a disparu comme j'y posais les lèvres. Je la vis émouvante pâlir, comme sortie d'un rêve. Et au creux de la main qu'elle me tendait, une douce chaleur réchauffée. Hier, tu étais faible, hagarde, ton souffle exhalait quelques râles. Je saluais le médecin de garde comme je quittais l'hôpital. Je l'ai recroisé à l'instant qui faisait le chemin inverse. Il m'a souri timidement, s'est précipité sous l'averse. Je presse le pas dans les couloirs, l'odeur des terres est insoutenable. Ajoutez à ça ma peur du noir et ces ustensiles sur ces tables que font rouler ces infirmiers que j'indiffère et qui me frôlent. Je suis plus pâle qu'un macabé quand enfin j'arrive à ta piole. D'abord, tu parais si sage que pour un peu, je te marche dessus, plus immobile qu'une image, quand moi, je suis déjà tendue, exaspérante de calme et de sérénité, pire qu'un baba dans son ashram, pire qu'une Anglaise buvant son thé. Alors je te tourne autour, sévère, l'œil grave, les doigts crispés en une parade guerrière, en une danse de sorciers. Mais toi tu tiens tête, muette, à toutes mes provocations. Tous mes assauts sont des défaites, tu changes le soldat en bouffon. T'as les yeux vides et les joues grises, j'ai les yeux rouges, les joues mouillées, et plus ton apnée s'éternise, et plus mon souffle est saccadé. Mais toi tu tiens tête, muette, à toutes mes provocations. Tous mes assauts sont des défaites, tu changes le soldat en bouffon.
Et je m'effondre, m'écroule, vaincu par ton corps froid et sur ton lit en boule. Je gémis près de toi qu'on devrait pas avoir le droit de mourir à 20 ans, quand bien même on les fête en fauteuil roulant. Laisse-nous dans le noir pour après. C'est une surprise. Le jour se lève sur les champs. Un bon gros soleil d'août. Tout le monde dans le campement a plutôt bien dormi. Bonjour Pierre. Chacun s'éveille doucement, sauf un seul petit scout qui n'a pu malheureusement fermer l'œil de la nuit. Debout les gars, le soleil se rapplie qu'il serait temps de sortir la viande du torchon. Faudra penser à libérer Cédric qui a passé la nuit ligoté à un tronc. Ce matin les gars, pas de réveil en musique car cette nuit on a toujours avec le clairon qu'on a planté dans le derrière de Cédric qui pour l'instant n'en a pas tiré un seul son. Une fois leurs copains libérés, les joyeux petits scouts s'en vont tous petit déjeuner. Une fois repus, se répartissent les corvées et cirent la biroute du petit Cédric enrhumé qui a très mal au cul. Ce matin les gars, on part tous en balade, on s'en va gaiement gambader sur les chemins. Cédric vient pas, le pauvre, il est malade, un des chefs l'a emmené chez le médecin. Préparez-vous les gars pour la baignade, y en a des qui connaissent un super coin avec beaucoup de courant et une cascade. Oh quel dommage que Cédric soit mal en point. Ainsi toute la matinée, nos joyeux petits scouts se promènent et vont se baquer dans l'eau fraîche, limpide. Cédric les a retrouvés juste à l'heure du casse-croûte. Il a une grippe carabinée, des hémorroïdes. Oh et les gars, Cédric se raboule, on se doit de lui faire un accueil d'enfer. Je compte jusqu'à 3 et on lui fait une boule, puis on le cache avec ses fringues dans la rivière. Mais faites gaffe les gars, vous voyez bien qui coule, qui est le malin qui a rempli ses poches de pierre. Dans la panique, il s'est coincé une boule en tentant de démettre sa fermeture éclair. Il a bien failli se noyer Cédric, il a eu du bol. Le pauvre paraît épuisé, est un peu déçu, car ses copains viennent de voter, c'est lui qui s'y colle. Il doit fuir seul et se cacher pour la chasse au Dahu. Cet après-midi les gars, on joue les militaires, on doit courir après Cédric dans la forêt. Il doit se planquer quelque part sous terre avec sa pneumonie, il peut pas être discret. Dès qu'on l'attrape, on lui mettra des verres dans son slip, ses chaussettes et son béret. Mais pour ça, faudrait trouver sa tanière. Qu'est-ce qu'il fout? Il est bien planqué où il est.
Le brave Cédric s'est réfugié où l'aumônier habite, mais le vieillard dérangé ne l'a pas bien reçu. Le pauvre scout traumatisé a tâté de sa Bible, puis s'est enfui et s'est paumé dans la forêt touffue. Allez les gars, on rentre au bercail, ça fait des plombs qu'on retourne ciel et terre. Il commence à se faire tarer, on caille, Cédric s'est perdu, ça ne fait pas de mystère. On a retrouvé que ses lunettes en écaille, mais en les piétinant, on a pété les verres, merde. Alors qu'il est, il doit apprendre le braille, sans ses carreaux, il n'y voyait pas très très clair. Cédric, ses appels déchirant la forêt les étouffe. Ses camarades comptaient pourtant sur lui pour la veiller. Ils font quand même un feu de camp et une bataille de bouffe. Mais sans Cédric, c'est moins marrant, ils vont vite se coucher. Cette nuit les gars, c'est concours de branlette. La veuve Poignet va passer un mauvais quart d'heure. On va se pogner, faire teinter la gourmette, on va serrer la main du créateur. Elles vont cracher leur guano, nos petites mouettes, nos popoles vont verser leurs larmes tous en cœur. Quel dommage qu'à défaut de Jeannette, Cédric ne soit pas là pour calmer nos ardeurs. La nuit pose un voile d'innocence sur les jeunes âmes pures. Les petits scouts font des cartes de France dans leur sac de couchage, tout seuls dans la forêt immense, tremblant dans la froidure. Cédric meurt dans l'indifférence, la bite pleine de cirage. Yukaidi, Heidi, Aïda. Merci public. On vous en fait une dernière pour pas finir sur Cédric. Ça se fait pas. Ma copine, mon amie d'enfance, ma complice, ma chérie, ma sœur. Je te le dis comme je le pense, sans pincette, sans fausse pudeur. Toi qui applaudis ma franchise, du moins quand je te complimente, va bien falloir que je te dise ce qui ces jours-ci me tourmente. Tu sais que je suis toujours sincère et que je tiens à notre amitié. Et à te voir la jeune mère, j'ai presque honte de l'avouer. Moi qui m'étais pourtant juré ne jamais te parler du bébé, puisque tu me poses la question, c'est gentiment que je te réponds. Il est moche ton môme, il est gras ton gosse, il est poilu comme un gnome, comme un balai brosse, il est ridé comme un charpet fessu, comme un cheval de trait, il est plus bruyant qu'un dindon, plus dodu qu'un petit cochon, il est moche ton mioche, il est gras ton lardon, quand je pense que tes proches osent le dire, mignon, il est plus inexpressif et gros qu'un personnage de Botero, à un tel point que quand il dort dans son couffin, je le crois mort. Ma copine, mon amie d'enfance, ma complice, ma chérie, ma sœur. Oh, je vois bien ce que tu penses, s'il te plaît, ravale ta rancœur. Tu m'as posé une question, moi, j'ai cru gentil d'être honnête. Ne prenons pas cet air bougon neuf, et pas cette vilaine tête. Allez. Au nom de notre belle amitié, je t'en prie, chérie, souris-moi. Mais il s'en tire très bien, ton bébé, quand on voit la tête du papa. Non, c'est pas ce que je voulais dire, mais tu me connais, je sais pas mentir. Et puisque tu me poses la question, c'est sincèrement que je te réponds. Je l'aime pas, ton mari. Il est con, le papa, note. S'il était gentil, je lui en voudrais pas. Hélas, il est bête et méchant. Les bidasses sont souvent des glands. Je voudrais le défenestrer dès que je viens vous visiter. Il est con, le père. Je l'aime pas, ton époux, tu le dis. Débonnaire, tendre, gâteux et doux. Je le trouve grossier, sans finesse. C'est donc par pure gentillesse que je m'inquiète pour le futur de son affreuse progéniture. Ma amie d'enfance, ma complice, ma chérie, ma sœur.
Oh, ça va, je vois ce que tu penses. Mais de quoi m'accusent tes pleurs? Si c'est un crime que d'être franc, alors j'avoue, je suis coupable. Mais tout pour te parler honnêtement, je trouve tes réactions minables. Quoi? Tu veux me culpabiliser? Ça prend pas, ma petite. D'ailleurs, à bien te regarder, t'as la famille que tu mérites. À quoi sert une longue amitié si l'on ne peut rien se confier? Et puisque tu me poses la question, bah c'est sans gants que je te réponds. T'es moche, mon ami. T'es grasse, ma grosse. Autant que ton mari. Pire que ton pauvre gosse. Toi qui étais une fille splendide, mais regarde comme t'as pris du bide. C'est parce que je suis ton ami, mon ami, que je m'en soucie. T'es moche, ma louloute. T'es grasse, ma pote, t'es là. Qui t'encroute, t'es là. Qui t'empote, tu as le derrière d'un âne et les cuisseaux bourrés de quoi? Mais ne t'en fais pas tout un monde. Certains aiment les femmes girondes. T'es moche, mon ami. T'es grasse, ma grosse, je te le dis. Sans chichi, sans vouloir être rose. Prenons pas cet air contrit. Y a pas que la beauté dans la vie. Promis, je vais me la fermer pour pas gâcher notre amitié. Hey, merci Pierre Fayet au piano. Merci Alain Nichaev de nous recevoir, de nous accueillir et qui a fait les lumières, création en direct, complètement en direct, tout à base de tout free. Merci beaucoup. Et merci à vous d'être venus de Berne. Merci Bernois. J'aurais même pu faire ça va Berne. Ouais. Bah ouais. Ça va Lutry? Pardon. Ah bah non, pas du tout. Ouais. Merci beaucoup d'être venu. On va peut-être s'aller se boire un canon, il fait chaud. Hein, et ben voilà. Avec Marguerite, c'est vrai. Heureusement qu'elle est là, hein. Qu'est-ce qu'on ferait sans elle? Voilà. J'ai oublié ton prénom, merci aussi. Bénévole de la soirée, Camille. Merci Camille.